Hola a todos, en este video estaremos haciendo el Going Merry en Build a boat for treasure. Pero primero que todo hay que comprarnos unos bloques porque no tenemos bloques de madera. Y pues bueno, aquí van 250 bloques. No estoy seguro de cómo va a quedar esto. Ya acabé con la base del barco. Y aquí pues estamos empezando a hacer un poco las paredes, ¿no? Y pues hacemos unos ajustes para que quede bien el barco. Bueno, la base del barco, ¿no? Aquí pues no sé qué intentaba hacer, pero quería hacerlo como lo vi en un modelo 3D que vi online. Ajá, le quería dar profundidad para que quede bien y no quede tan mal así. No soy el mejor construyendo acá en este juego, pero tengo unos años aquí ya desde 2019, pues ya tengo experiencia, pero no sé hacer nada. Aquí ya les dejo la construcción en cámara rápida para que no se aburran. Must be something heaven sent. Payback for the love I spent. Oh my, this time I'ma keep it gonna stay fucked up, feel so good. High on the sky underneath my feet, it never looked so good. Oh my, that's right, I'ma keep it up, stay fucked up, that's my mood. Oh my euphoria.
miss having you around. You watched me fall apart time and time again. Couldn't lose you in the end. But if you call my name, it'll be okay. I'm never gonna leave without you. I'm never gonna leave without you. Can you hear the sound of my heartbeat now? I'm never gonna leave without you. I'm never gonna leave without you. You got me looking on the bright side, staring into your eyes. We can make it through the night. I've been thinking about the good times, wishing we could rewind. I wanna leave it all behind. You watched me fall apart time and time again. Couldn't lose you in the end. But if you call my name, it'll be okay. ¡Tarán! Así quedó el barco. Y pues siento que lo hice bien, aunque no es el mejor. A mí me gustó sinceramente. Bueno, aquí vamos a probarlo, a ver cómo va. Ya se le cayó el ojo. Bueno, lo bueno es que al menos va, ¿no? Bueno, sigue yendo y pues gracias a todos por ver el video y cuídense y nos vemos a la próxima. ¡Chao!